Because the head. LOB, hold am well o, na bad boy. You think say I no go cast you? Abeg now. 3-0. Abeg, who dey win? Who wan win, guy? Who wan win? Na so we dey plan. No wahala, you, I dey come back for you. Make I enter kitchen. Baba, no sabi play, no sabi play, no sabi play. Shey you don get, abi make I call am again? 22, 44. Guy, so wey your face strong like 3 days, but everything dey okay? Shaggy, abeg, free me first. I wan sharply send my ATM number give this customer care. They talk say I get bank issues. I no even wan. Guy, guy, cut that call. Wetin dey do you? You be small pikin? You no know say bank customer care no dey ask for PIN or ATM number? In fact, anything wey even concern your BVN, your NIN, your OTP, or your personal information, you no suppose dey share am online. So, the PIN, 2416. Oh, okay. I dey advise you now, dey do like get, no problem. This my piece. Shaggy, abeg, come help me check this thing, abeg. Shey no be debit alert I dey see like this? Wait, make I see am, bring am up. Ah, no, no be debit o. Na debit, dey borrow am. Hey, Shaggy! Hey, hey! If you touch me, if I slap you, shebi I dey follow you talk, you dey do kini. No worry, dey call your account number for anybody. Wetin I go do like this, Shaggy? My money. Make I tell you, no go form maga o. No go form maga o. Shaggy. Confirm am again. Shaggy, Shaggy, Shaggy. Comot for road. Cheers. Hey, Shaggy! Hey! Good. This message is brought to you by the Bankers Committee, the Central Bank of Nigeria, in partnership with the Committee of Chief Information Security Officers of Nigerian Financial Institutions.